Glava 31. I reče Gospod Mojsiju govoreći, gle, pozvah po imenu Bezeleela, sina Urije, sina Hurova, od plemena Judina, i napunih ga duha svetoga mudrosti i razuma i znanja i svake vještine, da vješto izmišlja kako se što može načiniti od zlata i od srebra i od mjedi, da umije rezati kamenje i ukivati, da umije tesati drvo i svaki posao raditi. I evo, udruših s njim Olijaba, sina Ahizamehova, od plemena Danova, i svakomu vještom čovjeku u srce dadoh vještinu da izrade sve što sam ti zapovjedio. Šator od sastanka, i kovčeg za svjedočanstvo, i zaklopac nanj, i sve sprave u šatoru, i sto, i sprave njegove, i svijetnjak čisti sa svim spravama njegovim i oltar kadioni. I oltar za žrtvu paljenicu sa svim spravama njegovim, i umivaonicu i podnožje njezino. I haljine službene i svete haljine Aronu svećeniku i haljine sinovima njegovim da vrše službu svećeničku. I ulje pomazanja i kad mirisni za svetinju. Sve na kanačine onako kako sam ti zapovjedio. I reče Gospod Mojsiju govoreći, a ti kaži sinovima Izraelovim i reci, ali subote moje čuvajte, jer je znak između mene i vas od koljena do koljena, da znate da sam ja Gospod koji vas posvećujem. Čuvajte dakle subotu, jer vam je sveta. Ko bi je oskvrnio da se pogubi, jer ko bi god radio kakav posao u nju, istrijebit će se ona duša iz naroda svojega. 6 dana neka se radi, a 7. je dan subota, odmor, svet, Gospodu. Ko bi god radio posao u dan subotni, da se pogubi. Zato će čuvati sinovi Izraelovi subotu, praznujući subotu od koljena do koljena, zavjetom vječnim. To je znak između mene i sinova Izraelovih dovijeka. Jer je za 6 dana stvorio Gospod nebo i zemlju, a u 7. dan počinu i odmori se. I izgovorivši ovo Mojsiju na gori Sinajskoj, dade mu 2 ploče svjedočanstva, ploče kamene pisane prstom Božjim.